Mo inpe strese. Bonzour tou lemonn. Azordi zour nou avek Emily. Bonzour, Amberine. E nou pou donn konsey atraver kestion, bann kestion inpe fou e bann kestion enn tipe serye osi. E zot bizin trouv Emily dan bann video kot li sante. E nou fer bann video osi ansam, bann parodi, li avek Evans touzour inn ed mwa fer mo bann video. Donk, mersi a zot. Plezir, kom touzour. E ki mo ti bizin dir ankor? Enn zour, mo pa kone si zot trouve, mo premie video ki mo'nn fer avek Emily, sete enn video Melina, gete ou, abe Melina replike. Donk, twa, to ti fer sa avek to ser. Wi. E mwa, mo ti koumans sante ladan, e boukou komanter dir mwa, aret sante, lezot sante. Pouf. So kapav met lintro aster. Azordi zour. Azordi zour. Premie kestion kot nou bizin donn konsey. Mo'nn rankont enn dimoun e nou'nn tom amoure, e li'nn dir mwa ki li travay dan finans, e mwa, mo pa tro konpran sa domenn la, donk mo zame ti tro poz kestion, e mo'nn dekouver 3 an apre ki li zame travay dan so lavi, e alaplas li zwe video games, e se so granmer ki donn li kas. Eski mo kit li? Oh my God. Galoupe ale! Fer sprint! Se ase grav la, 3 an. 3 an. Nou riye, me anfet, li pa drol. Wi, se pa drol. Pa drol. Se enn red flag, really. Plis ki red flag, la. Me 3 an kanmem. Wi, trwa bann lane pou dekouver sa. 3 an de... Pa to lafot, hein. Non, me aster la, mo pe pans, mwa, sa dimoun la mem, kouma li santi li, ki ete an li. Sa dimoun ki pe zwe video games la? Vwala, me kouma to kapav serye ek enn dimoun e koz li manti pandan 3 an? Sa, li pa etonn mwa, akoz ena telman ka. Me anfet, le problem, mo panse, se mem pa ki li zwe video game, se ki li'nn koz manti. Se sa le problem. Wi. Se le mansonz ki ena deryer sa. Wi. Me of course, to bizin sove. Me aster la, ki solision ki nou kapav ena pou sa dimoun la, li? An pou dimoun ki pe zwe video games la? Wi, parski... E twa, to ena bon leker, to pe ed sa bann dimoun ki koz manti la osi? Wi, sa se mwa sa. Non, me kisannla ki pou zot, kisannla ki pou ed sa bann dimoun la, mo panse. Bon, mo panse dabor bizin ed laviktim, kouma dir, to imazine to amoure enn dimoun. Ed laviktim, wi. Mwa, mo ti pou gagn le hic. Mo ti pou galoupe, mo ti pou ale. Se pa mo pa konn bien galoupe, me mo ti pou galoupe, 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 galoupe. Sove! Sove! Pa poz kestion. Non, me to ti pou kapav reste? Non, zame mo ti pou reste. Wi. Me mersi granmer, antouka. Mersi granmer. Non, me mo trouve ena boukou dimoun koumsa ki kapav viv zot lavi avek otan mansonz dan enn koup. Sa rapel mwa, anfin, li inpe diferan, me to rapel sa dokimanter Tinder Swindler la? Mo konn trouv sa, sete enn boug, li ti, kouma dir, li ti invit bann tifi dan so jet prive, dan bann lotel 5 etwal. Donk, paret li ris, e apre li ti dir, "My enemies are after me." E donk, ti bann tifi donn li kas. E anfet, zame li travay li osi dan so lavi, sete plis ti pe anrisi li atraver dimoun. Bon, la, li pa'nn rod kas ar twa, me waw, anfin. Me 3 an, mo panse ki ti bizin serye, non? Wi. Zot ti bizin serye, like, to pa kapav sorti ek enn dimoun 3 an, to pa dan so lavi, like, toulezour. Kouma inn ariv sa, non, me se pa sa lakestion. Lakestion, se ki si to bizin reste, mo panse to ena deza repons la tomem, ki non. Like, kouma to fer to lavenir ek enn dimoun ki enn, li'nn koz twa manti, sa se the worst. Me selman li bizin manipil li enn tipe pou... Wi, me aster la, kouma to fer to lavenir avek enn dimoun ki li pa interese pou travay, anfet? Wi. Mo panse sa video game la inn vinn enn adiksion pou li. Wi. Bon, ki li pe panse ki li pe bizin koz sa dimoun ki li kontan la manti pou li kontign fer sa, savedir sa video game la, li bizin ena plis linportans pou li. Wi. Ki sa dimoun ki li kontan la. Wi. Nou alor, deziem kestion. Donk, deziem kestion. Mo lantouraz pe dir mwa marye pou kas, me mwa mo pa ker ditou. Eski mo pe fer enn erer? To anvi reponn li? Wi, me sa, eski to pe fer enn erer si to pa ale marye pou kas? I think non. I think to ena inpe sans dan twa, like, premierman, pou to anvi pas to lavi, se to lavi ki to pou pase avek enn dimoun la. Wi. Mwa, mo pa tro konpran kifer dimoun marye pou kas. Amwin ki li mizer, li bizin sorti sa mizer la, be to ena enn telefonn, to ena kapav poz sa kestion la. Mo panse to ok. Ouais. Pa bizin avoy li pou kas. Non, me pou mwa, le bonheur passe tellement avant, me mwa osi, dimoun inn deza dir mwa, you need to find a rich husband. Me mo pa tro, kifer mo pran sa laksan la? Pa kone. Mo krwar se enn Ris lor TikTok ki dir sa. Me, ouais, li inpe bizar akoz mo panse ni twa ni mwa nou care, donk nou repons deza kler. Non, parski to lavi, ofet, kas to kapav fer toutolong to lavi. Ouais. Si be the rich husband. Ouais, si toutfwa, aster la, to pena kas, me seki to kapav build avek lamour, avek enn dimoun ki to kontan, li pou vo 10 000 fwa plis. Exactement. Mem riches, hein, mem money wise, hein, li pou vo plis ki kan si to marye ek enn dimoun ki ena zis kas, me ki li pou kapav aport twa, si to pa kontan li? Ben oui. Kouma to pou kapav get li toulezour dan so lizie? Bolom, se pa labank. Ou madam, se pa labank. Exactement. Donk, mo panse nou bizin sey reisi par noumem. Anfin, pa tou dimoun ki karyeris osi ki anvi reisi, me mo panse bizin trouv dimoun pou ki zot ete e pa ki zot ena pou aporte. Ouais. Mo fer rim tou ladan. Nou pas pou trwaziem kestion. Yes, vas-y. Mo kopin e mo meyer kamarad inn tom amoure e zot inn dir mwa ki zot anvi marye. Mo'nn boukou soufer, me mo kapav trouve ki zot meant to be, ki pou fer? Waw! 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 To pe dir waw, me mo panse li komin, ha, ya. To krwar? Wi. Me se pa enn fwa ki mo pe tann enn zafer koumsa. Se vre? Wi, se pa enn. Mwa, mo trouve, kouma dir, anfin, zame mo pou ase pros de mo kamarad so dimoun pou sa arive. Sa, se vre. Mo panse. Sa, se vre. Donk, to ena to baryer, to ena afer. Boundaries, ouais. Apre, si li'nn tom amoure, mo panse, mwa, si li ti mwa, mo ti pou pa care sa ki mo resanti pou sa dimoun la. Akoz mo lamitie ti pou pli inportan. Me mo ti pou dir, fer zot sa ki zot anvi, me mo ti pou aret, mo ti pou cut avek zot. Kouma dir, mo pa ti pou koz ar zot ki, mo pa kapav res kamarad avek zot. Mo pa kapav anpes zot osi, akoz si enn dimoun nepli kontan mwa, li kontan mo kamarad, bye. Ouais. Apre, kouma enn dimoun la, li kapav tom amoure de to kamarad, be sa ve dir li pa ti vreman amoure de twa. Exactement. Parski kan to kontan enn dimoun, mo pa krwar ki to kapav al tom amoure de enn lot dimoun. Se pa osi easy sa. Parski se pa labote ou whatever. Ena enn kestion koumsa, enn dimoun inn deza poze. Eski to krwar to kapav tom amoure de plizier dimoun? Mwa, mo pa krwar, akoz mo tro romantik pou krwar sa bann zafer la. Mwa osi, mo pa krwar. Eski to krwar ena enn dimoun meant to be, ouswa nou kapav tom amoure lor plizier dimoun? Meant to be la, dan to lavi, mo pe dir, pa anmemtan. Ofet, sa, li enn gran soz sa, kan enn deba. Ena boukou dimoun ki krwar sa, me osi, twa, to kapav fer lapersonn vinn et lapersonn ki to anvi. Sa ve dir, petet meant to be la, I'm not sure about that. Se plis to build to partner pou li vinn to lamser. Exactement. E twa mem. E twa, be the right partner. Voilà, be the right partner so that the other one will be your right partner too. Zot trouv Emily inpe, kouma dir, peace, inpe help dimoun, sa la. Mwa plis, kouma dir. Non, to ena rezon. Ouais. Ok, à toi. Donk, ouais, prochaine question. Prochaine question la. Mo ti ena enn proze profesionel e mo'nn fail trwa fwa. Eski mo bizin push ouswa enn sign pou mo arete? La, mo panse ena de solision pou sa. Me mwa, mo pou dir zame pa bes lebra. Sa, se sir. Sa, se sir. Me whatever ki profesion ki to pe anvi fer, mo panse, la, se, si inn arive trwa fwa, to'nn fail, to pa pe reysi, me mo panse ki to kapav fer, surround twa avek bann dimoun ki vreman, ki pou ed twa, pou vreman et, kouma apel sa, kri avek twa, pou dir twa, "Wi, be sa, sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon." Be si ena enn zafer ki to bizin sanze, si ena konsey ki to bizin, mo panse se sa ki to bizin. Se bann dimoun ki pe deza reysi, bann lantouraz, to pe dir. Wi, wi, bann dimoun ki deza antour twa de sa bann dimoun la. Enn, me aster la, si vreman sa, se pa fe pou twa, me there's something made for you. Like, to bizin trouv sa, me bes lebra, sa mo pa konsey personn. Ouais, si to krwar sirtou dan proze la. Apre, kan nou kapav, mo panse kan li arive a noumem, nou pa objektif ladan, me kan nou trouv bann dimoun ki reisi dan lavi, par exanp, Walt Disney, Walt Disney, zot met li deor depi zournal kot li ti pe travay, akoz zot ti dir li pa ti ena ase imazinasion. E aster, gete. Gete ki... Ou Oprah Winfrey. Ok, mo prepar sa kestion la, mo admete. Oprah Winfrey, mo krwar li pa'nn gagn so, li gagn met deor li osi depi so job dan televizion, akoz zot inn finn dir li, li napa fe pou et dan tele, e mintnan se enn de prezantatris le pli koni di mond. E ena enn ta lexanp koumsa. Ena enn ta lexanp koumsa. E si zot ti pou arete akoz enn failure, zot pa ti pou la azordi zour. Ouais, tomber pour mieux se relever aussi. Me wi, apre, mwa, personelman, parfwa, kan mo pe fail dan bann proze, mo pe dir mwa, ok, kapav mo pa pou reisi, nou met nou an dout akoz sa ariv a noumem, donk nou ena plis sa bann lemosion la atase a nou prop personn. Me nou bizin objektif e nou bizin, kouma to dir, pa bes lebra. Right? Mo panse failure osi, li fer pou build twa, pou vinn pli for osi, pou seki pe atann twa devan. Aster, si twa to pa pre pou sa proze profesionel la, si to pa ankor pre, be kouma to pou deal avek sa? Parski ena touzour pli konplike devan, mem si to'nn reisi dan to lavi, pou ena touzour, li pou touzour pli konplike. Me to bizin build tomem pou to vinn ase for pou to reisi. Me parfwa, se vre, how do you know you're not on the wrong path? Tu vois? Kapav dimoun la, li pou res dan enn lot proze, pa sa la. Mo panse se enn kestion de si to krwar dan sa proze la osi. Si to krwar. E ouais, kouma to dir, to ena rezon kan to dir, mo panse, antour twa de bann dimoun ki kapav konsey twa. E sirtou, never take advice from people who you don't look up to. Ouais. Sa mo krwar li inportan, akoz boukou dimoun pou dir twa, arete, pa fer sa, dekouraz twa. Ena boukou dimoun pa kontan ki to reisi osi. Donk, se pa bann dimoun ki to pou kapav demann konsey. Bann dimoun, sa mo dir, antour twa ek bann dimoun ki vreman tenir twa a ker, zot vreman, zot sinser anver twa. E zot pou dir twa kot sa to pou fot, kot to pe, sa, kot to pe fote. Kot to pe fote. Aret fote. Kot mo'nn fote. Ok. Ouais, me se sa, mo panse. Ki pou ed twa. Ok, sa, mo krwar sa kestion la, nou pou gagn mari bate, ha. Ninport kwa sa ki nou pou dir, nou pou gagn enn deba dan bann comment. Mo espere. Eski li ok si mo kontan relasion tradisionel, me mo dir momem enn feminis? Savedir, si li kontan bann tas, kouma dir, donk se sa, se, pou li, se zom ki travay, li, li res lakaz, me li dir ki li enn feminis. Li inpe konplex, sa kestion la. Se kanmem la kestion de, eski bann zom e bann fam dan enn relasion bizin fer 50-50? Ki zot panse, zot? Mwa, mo panse ke wi. Ah ouais? Mwa, souvan, mo'nn sanz davi par rapor a sa. Ok. Se kiltirel. Dakor. Si, par exanp, dan Moris, mo panse, ena plis, lom pran swin de lafam inpe plis. Apre, mo panse, ena plizier kiltir dan Moris osi, voilà, par rapor a sa. Mais tu penses que kote bann zenn, mintnan, seki pe leve, li koumsa? Se enn kestion zenerasion osi. Ouais, voilà. Ouais, non, sa depan, me ouais, aster li plis dan sa kote 50-50. Mo pa kontan sa kote 50-50, mo pa kontan sa kote kont kas la, mwa. Non, non, sa, pa de sa kote la. Par kont, sa kote la, mo panse ki toulede bizin vinn enn sel. Mo panse kan to dan enn relasion avek enn dimoun, si to ena, ah, be sa pou mwa, ah, be sa pou twa, e toultan li pou koumsa. Non, sa non, li bizin partaz tou, partaz to lavi avek enn dimoun, to partaz to lavi, literalman. To partaz tou, ouais, exactement. Me eski se a lom de plis done? Apre, ena sa kote osi, ben, an zeneral, bann fam, bann madam gagn mwin ke bann zom an term dinegalite pou le mem anplwa, ena ankor bann inegalite, ena sa kote madam port zanfan, ena, anfin, ena enn ta size ki kapav dir ki nou bizin, an fet, sa kote ekite la, plis ke legalite. Apre, eski to kapav dir twa enn feminis si to pe rod bann rol tradisionel? Se sa la kestion alabaz. Ki to pe rod dir? Akoz le feminism, se legalite om-fam. Ouais. To pe rod egalite om-fam e to pe rod ki se swa lom ki aport twa larzan dan le fwaye. Mo pa panse li ale avek le kote feminist, me mo konpran le kote to pe rod inpe plis ekite. Me, ouais. What do you think? Me petet ke recognition ki nou anvi, parski mo pa kone, mo pa kone si mo bizin koz pou mwa. Se vre ke lom, li ena so par. Se vre ke nou pa net build de la mem fason. Ouais. Nou pa net build de la mem fason pou fer le mem tas orizinelman. Dan kel sans? Parski bann zom, zot, bien sir, fizikman, they are stronger. Bann fam, ouais, pou bann tas menazer, reconnues de plus douces, me non, sa tas, sa zafer tas menazer la, sa se sir, parski sa, mo panse, tradision ki'nn fer nou, ah, be bann madam bizin fer, bizin netway lakaz, bizin fer sa, parski lontan bann madam pa ti gagn drwa travay. Ouais. Se bann misie ki ti travay, ki ti fer tou, be obviously, bann seki res lakaz, ouais, ti okip sa. Me mintnan ki nou toulede, nou fer mem travay. Ouais, mwa, mo pa ditou dakor avek sa lide ke se lafam ki bizin fer lavesel, le menaz, et cetera. Non, se sir ke non. Non, non. Me se vre se pou sa ki mo panse, aster la, mwa, mo pran mwa, mo pou elve mo bann garson, parski mo ena de, pou fer sa bann zafer la, depi tipti, mo montre zot kouma fer la, parski mo pa le enn zour ki, kan zot ena enn madam, ki zot pou fer domine ar li, non. Se sa, e se sa le feminism, finalman. Me ouais, me apre, li, li pe rod res lakaz, donk sa, se diferan. Sa, se diferan. Me non, an vre, mwa, dan mo relasion ideal, nou ti pou fer sakenn zot bann tas menazer osi, si ena enn, anfin, li bizin pa 50-50 forseman. Zot aranze ant zot, sa ki kontan fer enn zafer dan lakaz plis. Par exanp, si mwa, mo pa kontan fer lavesel, twa, to kontan fer lavesel, fer twa lavesel. Me mwa, mo kapav fer otre soz. Me sa, se lamour, lamour rant an ze ladan, parski to pou anvi fer plezir to partner, si li pa kapav, li pa kontan enn zafer, to, ouais, exactement. Se sa, pran sa sur toi, tu vois. E mo ti trouv enn zafer, enn zour, enn fraz ki ti dir, les relations, c'est pas 50-50, parfwa li pou 90-10, parfwa li pou le contraire. Sa, se vreman, se zis, ouais. E se vre, an fet, parski to rankont enn dimoun, li pa forseman o maximum, e twa osi, dan lavi, an fet, kan to pou avanse, to pou bizin, anfin, mo pe lwin size, parfwa to donn plis, parfwa to pou bizin resevwar plis, tu vois. Mo'nn bouz mikro la, la, non? Ok. Ouais. Ouais, me parfwa, to pa pou dan le, to kone, parfwa to pou bizin resevwar plis, parfwa to pou bizin donn plis. Sa, to bizin kone sa. Dan to relasion, li pou koumsa. Donk, se kote la, 50-50, ce sera jamais comme ça. Me an term darzan, ki to panse si, par exanp, ale, anou dir, mwa, mo gagn 1 milion par mwa. Wow. Mo pa pe gagn sa, hein. Me imazine mo pe gagn 1 milion par mwa. E mo bolom pe gagn 10 000 par mwa. Dakor. Ki li under minimum wage, li, mo pa kone. Li pe zwe video games, kapav. E donk, eski nou fer, se sa, nou pa pou fer mwatie-mwatie. Si mwa, mo ena plis, mo pou donn plis. Apre, ena sa kote osi, le kote maskilin. Mo panse sa, par le kote enerzi feminin e maskilin, mo pa forseman anvi ki li, li donn 10 roupi dan fwaye la. Ouais, me li enn tipe, seki to dir la, si to gagn 1 milion, to mari pa pou gagn 10 000 roupi, parski to pou fer tou twa pou to mari, li res, si to pe gagn 1 milion kanmem, to mari pou bizin ena enn biznes, like, parski to kontra dimoun la, hein. Ouais, me li pa toultan koumsa. Anfin, mwa, wi, mo ti pou ed sa dimoun la, si se le ka. Me pa tou dimoun koumsa. Anfin, gete, dan lavi, ena enn ta dimoun, be, souvan, malerezman, se dan sans invers, se bann zom gagn tan ena bann pos a responsabilite, bann madam pa forseman travay ou kwa. E me a se moman la, se souvan lom ki pey tou. Ouais. Me sa, se pli souvan koumsa. Ouais, me dan le sans invers, eski mo ti pou oule ki mwa, mo pey tou? Bon, apre, se mo swa, mo swazir enn dimoun ki gagn 10 000 roupi. Ben oui, se to swa. Sa, se vre, hein. Ouais. Me mo ti pe koze ek enn dimoun resaman e nou ti pe dir ki se vre ke si, bon, la, li inpe egzazere, 1 milion kont 10 000 roupi, me si enn dimoun gagn plis, deza boukou plis, be, nou fer, kouma dir, inpe enn prorata dan bann depans. Savedir, si mwa, mo gagn inpe plis, mo pey inpe plis. E inversement. Mo panse se koumsa, dan tout le Ouais, me mo pa kontan sa zistwar de konte la, sa ki to pe dir, to ti pe dir, twa, kan to avek enn dimoun, bizin partaz tou, kwa. Pena pou mwa, pou twa. Pena pou mwa, pou twa. Me dès le début de relasion, li pa koumsa. Si? Dès le début. Ben, sa depan de la personne, sa depan kouma to ete, kouma to leker ete, kouma to'nn elve. Non, c'est vrai. Sa depan de sa. Donk, an fet, sa bann kestion ki nou pe dir la, nou pe koz nou lopinion, me sakenn ena enn opinion diferan, e that's okay. Ouais, sakenn so lopinion osi, ouais. Dapre, ouais, sa se dapre mo lopinion, dapre seki mo kone, depi seki mo'nn viv. Se konsey ki mo pou done, se dapre mwa. Ouais. Like, ouais. E zot, ki zot panse lor bann relasion 50-50? To anvi fer prosenn kestion? Yes. Donk, mo bien shy, kouma mo kav overcome sa? Sa, se enn bonn kestion, sa. Ouais, ena osi avek sa, kouma devenir confident an piblik, devan boukou dimoun? Wow. Anfin, to ena de kestion mo'nn regroupe la. Ouais, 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 ouais. Mo panse twa to kav reponn akoz to sante dan bann lotel. Ouais, mo kapav, parski dorizinn, mo ti timid, mwa, toultan. Nou de ti timid. Twa, mo pa tro timid, mwa. Me kan mo ti tipti, mo ti timid. Ouais, me mwa osi, mo ti timid. Me pa zis kan mo ti tipti, mem kan mo ti gran. Me sa, sete enn mank de konfians an mwa ki mo ti ena, ki ti fer mwa et timid. Ouais. Ok. Me kouma mo'nn fer, kan mo'nn reysi build mo confidence, kouma mo'nn fer pou build mo confidence now? Mo panse, seki to bizin konn to valer, valer ki to ena. Ouais, me bon. Ouais, se enn process a fer. Se enn tre long process. Se pa enn zafer ki vinn d'un seul coup. Mo'nn bizin boukou led, mo'nn gagn boukou lankourazman. E twa osi, parski to confidence dan to lavwa. Akoz to kone ki to sant bien, donk to pena problem. Me apre, si to demann twa koze dan lotel devan tou dimoun, to kav? Sa, wi, mo fer li, me se mo ankor enn tipe koumsi ezitant, like, me mo anvi, mo pa anvi res koumsa, mwa. Mo anvi vinn enn dimoun ki enn tipe pli open, san laper. Ouais. Se laper, sa, ki fer sa. Laper du jugement et de mal faire aussi. Me se sa, an fet, par exanp, mwa mem, kan mo ti tipti, mo rapel ki mo ti shy dan lavi, par exanp, al koz avek dimoun, et cetera, mo ti mari shy. Me, par exanp, si ti ena enn proze dan lekol ek si mo bizin pas devan tou dimoun, mo pa ti shy akoz mo ti pe metriz mo size. An fet, se sa, to pe metriz twa to lavwa. Mwa, mo metriz mo size. Ouais, voilà. Mwa, kan mo al sante dan lari, mo pa pou fer li alabaz. La, se parski mo kone ki mo pe gagn validasion apropo, avek mo lodians. Mo pe gagn sa validasion la. Donk, mo confident akoz mo kone ke enn zafer ki dimoun pou kontan. Bon, pa tou dimoun, hein, me donk, an fet, se bliye sa ki dimoun devan twa la pou dir e get the bigger picture. Mem si to pena sa validasion la, si twa to donn twa sa validasion la, si twa to agree dan sa ki to pe dir, sa ki to pe fer, voilà. E souvan osi, enn konsey, sa ki mo kontan donn dimoun, mwa, e mo panse li'nn boukou ed mwa, se kan mo koze an piblik, mo fer koumadir bann dimoun, zot pena enn lopinion lor sa ki mo pe dir. Zot pa better than me. E se vre, o final, kifer nou bizin panse ki dimoun better than us? E sa, se enn problem ki mwa, souvan, mo ena. Mo pe dir sa, me an piblik, mo kav koze. Si ena enn group dimoun, mo ti deza dir sa, si ena enn group dimoun la, enn group kamarad, par exanp, resaman, mo'nn al enn kour CrossFit, premie kour, mo'nn trouv enn group dimoun asize pe koze ansam. E mo ti dir bonzour de loin. Mo pa'nn rode, mo dir, kav zot tou kamarad, kav nanani, kav zot fer sport plis, nanani, nanana. E donk, mo mari shy. Me an fet, se sa, si mo ti pe nek dir, ok, si sa trouv enn lot dimoun ti pou al koz avek zot, e voilà, e mo'nn gagn sa problem de, mo'nn dir, they are better than me, dan mo latet. E si mo pa ti dir sa, li ti pou pli sinp. Wi, to ena rezon de sa kote la. Ouais. To ena rezon parski se osi, kouma to'nn dir, to acknowledge ki to ete, ki to ena, se twa, se pa pou pler bann lezot dimoun ki to pe fer, biensir, se ki si to kontan seki to pe fer, to fer li. Ouais. Par exanp, mwa, mo kontan sante, se mo lavi, tout le monde le sait, ouais. C'est ma passion. Me se vre ki mo'nn reysi Petet avan osi, mo ti tranble kan mo ti fer sa. Mo pa ti kone, li pa ti fasil, non. To kapav sant I'm Just an Ordinary Girl de Hannah Montana? Non, mo pa konn li tro. Eh, aret fer shy la, hein? Non, la, mo pa shy, mo pa konn sante la. Se vre? Ouais. I'm just an ordinary girl. Sometimes I'm lazy, I get bored, I get shy, I feel ignored. E mo kapav vinn santez, to panse? Ouais, certainement. Avec beaucoup de pratique. Avec beaucoup d'entraînement. Eh, li boukou, li fer ri mwa la, hein? Ok. C'est pas impossible, n'est-ce pas? Ben, mersi, Emily. Me aret donn fo zespwar. Mo dir, mo ne? Ale, mo pe ankouraz twa, pa donn twa fo zespwar. Mwa, kan depi mo ti pti, mo ti kontan Hannah Montana, e mo ti touzour dir, mo rev vinn santez kouma li. E answit, ok. Ah, enn kestion pou twa, Emily. Emily, kouma to sant koumsa? Eski se to lavwa ki ti deza zoli, ouswa to'nn antrenn twa? Mo ne koumsa, kan mo ne. Momo! Li ne koumsa. Li ne, li ouver labous, li pa plore, li sante. Kan mo ne, vwala. Non, se vre. Donk, pou mwa, vreman, se enn gift ki m'a été donné. Ouais. Parski mo pa'nn antrene, mo pa'nn fer tousala. Anfet, biensir, kan mo vinn gran, me wi, kan mo grandi, mo aprann boukou. Zisteman, mo fer letid lor la. Ouais. Pou aster la, mo kapav ed lezot. Setadir, to'nn etidie lor la? Le chant. Ouais. Mo etidie, ouais. Le chant, mo fer boukou resers, et cetera. E aster la, se mo pasion, inn vinn mo travay, ki, sa, se extraordiner. Setadir, vinn to travay, to kapav devlope pou bann dimoun ki napa kone? Bon, ben, mo ena enn lekol de mizik, comme tu le sais. Elevate Music School. Elevate Music School. E zot souvan ed mwa avek mo bann ti parodi. Ouais, donk, mersi a Elevate. Avek plezir. Ouais, ki nou fer sa. Me kan to fer to pasion vinn to travay la, li pa vinn enn tas dir ditou. Li enn plezir ki to al travay toulezour. Oui, venons à la question, si mo'nn antrenn mwa, wi, biensir, mo'nn antrenn mwa. Me osi, seki mwa, mo'nn reysi arive, mo panse ki mwa, mo kapav ed lezot aster la. Ouais. Pou devlop zot lavwa. Se pou sa ki mo'nn etidie tousala. Se pa zis pou mwa. Ouais. Donk, seki mo kapav pas seki mo ete mwa azot. Ouais. Donk, sa, se enn plezir. Ok. Ah, une question pour toi maintenant. Ayo bab. Get sa la. Amberine, kouma mo kapav vinn successful? Eski to panse se lasans ou eski mo kapav work for it? Bon, mo pa panse mo successful, anfin, sa depan, hein. Si, mo panse, mo pou dir to successful. Ben, sa depan, anfet, akoz nou tou ena nou standar, nou tou nou ena nou objektif, e mo panse mo successful, par exanp, ben, lor bann rezo sosio, gran mersi, zot kontan mo podcast, e mo extrememan grateful pou tou sa ki mo ena. Selman, successful, sa depan. Eski mo'nn atenn mo bann objektif deza de karier? Mwa, mo panse ki non, souvan mo desi. Souvan mo mari desi de sa ki mo fer, e souvan mo mari kontan osi. E donk, mo panse mo vreman pa la dimoun, la personn pou koz lor how to be successful, parski mo, si zot anvi vinn successful lor bann social media, zot bizin vreman get, konpran le tandans, konpran lodians. E mwa, sa enn zafer ki mo ena, se mo konpran mo lodians depi touzour, e se pou sa ki mo kontan fer bann consulting osi pou bann mark apropo de sa. Me bon, an zeneral, mwa, social media, se te vreman pou entertain. Mo extra kontan fer dimoun zot leker kontan, e mo pa vreman ena enn stratezi deryer, akoz mo fer sa pou le plezir. E parfwa, mo krwar se te lane dernier, mo'nn poste nek de fwa lor TikTok. Donk, se te vreman pa kalkile. Donk, mo panse mo pa the best person to answer. Mo krwar mo neseserman diskout sore. Me si mo kapav dir enn zafer antan ke pa kone, krwar dan tomem e be consistent. Mwa, mo panse to successful. Kouma? Parski deza to pe kapav atenn enn odians, ki si to pe kav met enn sourir lor bann dimoun zot vizaz, to pe kav fer zot riye, sa se enn success, se pa zis pou twa, donk se pou seki tu as pu faire pour les autres, dan lavi des autres. Me sa se enn gran sikse. E bravo pou sa. Me mersi boukou. Non, me se sa, mo dir, mo grateful pou sa ki mo ena e mo konsian, mo pa ditou ingrat, mo extra kontan sa ki mo ena. Me pou mwa, successful, se the bigger picture. Ouais, sa se pou ta vi personel, wi. Se sa. Ena enn ta zafer ki mo anvi fer, ki mo pa ankor arive fer. Me I'm getting there, mo pa perdi espwar. Mo ti inpe plis motive avan, mo ti inpe plis optimis avan ki aster, e mo anvi retrouv sa. Me sa, se boukou de meditasion ki mo pa pe tro fer an se moman. Poz mo dite. Bwar inpe delo. Non, c'est bon, ça va. Ok. Me mersi boukou, Emily, pou to bann zoli mo. Plaisir, merci à toi aussi de m'avoir invitée. No, of course. Pa fini la, hein? Pa ale la, hein? Pa al lakaz. Ok. Enn tifi inn demann mwa, mo ena 20 an, e mo ena linpresion mo pa'nn akonpli nanye. Kouma deal avek sa feeling la? Mo krwar se te inpe lakestion davan osi. Anfin, mwa, mo devlop lor sa inpe. Sa, to ena 20 banane, mo le dou. To ena 20 banane. Zenes kouma twa, e mo pe koz kouma dir, mo ena 90 banane. Me to ena 20 an, ki to anvi akonpli? Si to'nn fer to lili, to'nn deza akonpli boukou zafer azordi zour. Napa traka. Non, me to ena to lavi devan twa, to ena plin rev ki to pou kav, to ena 20 an. Ouais, bon, kontigne. To ena plin rev ki to pou kav akonpli. Me mo panse ki seki to bizin fer, fer le premie pa. Un pas à la fois. Si to ena enn zafer ki to anvi akonpli, to fer enn zafer alafwa. To pa bizin fer enn ta zafer, parski enn trik pou ansene, sa va et, se kouma mo panse. E mwa, se mo lerer, se mo souvan ena plizier proze, e donk, ena bann proze ki pa avans ase vit akoz ena boukou proze pou fer evolie. E donk, to ena bien rezon kan to dir, koumans par enn zafer. Par exanp, Airbnb, zot ti koumanse dan plizier vil, e li ti fail. E donk, sa ki zot inn fer, zot inn al koumanse dan New York, e la, li'nn pran bien, e la, zot inn al partou. Donk, enn bon lexanp, sa. Ouais, mo promet mo pa prepar sa kestion la. E ouais, 20 banane, e sirtou, si to kav osi, si to ena bann proze, lorganizasion, mo krwar, se le pli inportan. Fer enn plan, fer enn plan de sa ki to anvi fer, e si to pa kone ki to anvi fer, sa, li pou arive, e esey d'explorer, to pou trouve, to pou gagn deklik. Ouais. Instrir twa, lir. Voilà. Seven Strategies for Wealth and Success, deryer mwa la, non? Non, lir bann liv. Eski mwa, mo lir boukou? Non. Mo extra kontan koze, mo vinn koze, hein? Non, parfwa, li donn konsey, me noumem, nou pa swiv li, me se pou lezot, sa. Nou kone, me nou pa forseman fer. Fer sa ki mo dir, pa sa ki mo fer. Pa sa ki mo gagn, non? Zot pou krwar mo vieyi, mo lavwa inn sanze, me anfet non. Se akoz mo ti inpe malad, e mo lavwa enn tipe ankor nazal. Me napa riy mwa, napa mok mwa, napa move. À toi, Émilie, pour la prochaine question. Donk, kouma oze koz kreol avek enn laksan franse? Kan mo koz kreol, zot pran nisa ar mwa. Se pa chik. Me ofet, mo panse pa tou dimoun ki pran li, like, pran nisa, they find it funny, me selman pa tou dimoun ki pran nisa vreman. Ki to panse, parski mwa, mo pena laksan, mwa, mo koz bien kreol, mo pa kone, mo pa ditou relate. Non, ouais, mo dakor. Ale, ba, ale, fek mwa, non, li sarkastik, sa ki mo dir la, hein. Dimoun ri mwa toultan. Non, be to koz kreol, twa. Mo koz kreol, mwa, be selman, trouve ki azordi zour, eski boukou dimoun dir azordi zour? Non, be mo own it, mo dir, ok, mwa, mo pou dir azordi zour, e mo fer sa mo tit mo podcast. Anfet, se sa, se to confident dan to zafer, to fer li, to pa care sa ki dimoun pou dir. Prosenn kestion, se te sa an plis. Kouma kapav napa care, waw. Kouma kapav pa care sa ki dimoun dir? Me se sa, to nek kouma dir. Me li parey kouma nou, ale, li parey kouma nou kan nou pou al dan enn pei etranze, me nou pa pou koz mem laksan ki zot, nou pa pou. Mo gran tifi la, Morisienn. E lekav linn grandi koz franse, sa la. Be get, get, get seki Noah inn dir mwa lot fwa la. Maman, est-ce que tu peux m'apprendre à parler le créole ? Parski li koz kreol, me li isi, kouma dir, li al lekol franse. Se sa, koz li al lekol franse. Me se dan zot lanvironnman ki zot inn grandi, sa, se pa zot fot la, zot pa pe fer zes nanye la, hein. Se zis ki zot inn devlop sa, zot inn grandi koumsa. Me mo pa trouve kifer nou bizin mok bann dimoun ki diferan. Me akoz mo panse se problem sa, ena boukou dimoun ki, kouma dir, pe sey fer zes akoz zot pa pou koz kreol, zot onte de kreol. Sa se domaz akoz mwa, mo panse nou ena enn bel rises, e le kreol se osi nou listwar. Exactement. E an fet, we, pa ri dimoun ki koz mal kreol akoz zot pa grandi forseman koz kreol. We, exactement. Twa, mo panse met li dan le sistem franse pou le sistem edikatif. Pou le sistem, sertennman. E dikou, li ena enn mwin bon kreol aster, me apre, li morisien, li 100% morisien, to garson. Me se sa. Se domaz, se dimoun pran li sa. Sa se domaz. Me selman, ankor, kouma to dir, nou bizin pa kas latet ar sa bann dimoun la. E kifer, why are we around these people? We, non, non, me Ki pou ri twa, like? We, we, we. Pourquoi? We, pa ri dimoun. Apre, mo konpran le kote bizin pa perdi sa lang kreol. Bizin pa dir akoz bann dimoun ki pa konn koz kreol, zot pa, anfin, ki, bann dimoun ki koz franse are not better. Mwa, mo finn dir zot, mo mama franse, zame zot trouv enn video de mwa ki koz franse, anfin, si, enn epizod podcast. Me apar sa, ok. Be wi, sakenn inn grandi a sa fason e nou bizin aksepte zot tou parey. We. Nou tret tou dimoun parey. Dan tou kestion ki nou gagne, Emily inn dir aksepte dimoun, ed dimoun, kontan dimoun. Me mo pa, mo pa kapav viv, mo pa kapav et diferan, se... Non, me mwa osi, mo dakor avek twa, mo dakor avek twa. We. Mo dakor avek twa. Twa, to enn pe pli dous ki mwa. Me kan to koze. Me non, me azordi zour, se enn safe space. Voilà, voilà, se enn safe place. Se enn safe place. E mo bien kontan zot inn finn partaz zot bann kestion lavi avek nou. E mo espere nou reponn sa kouma ti bizin. Emily, mersi a twa. Merci à toi aussi. C'était un plaisir. E nou retrouv zot biento dan enn nouvo lepizod de Azordi Zour. Mo ena lavwa emision, swa pa tro? Atann. Nou retrouv zot biento dan enn nouvo epizod de Azordi Zour.